Haimena ze hegi ma i, zai haimena ze kelum. Namai keriekeu tarik 2 tingkum kum 2026 rimai hegi gu Zeme mangka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Bangladesh kedei ge keleu zai kebuak ze bamme ze chuna re kachangme du saukeu mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. Bangladesh kedei ge minorityme ramme zu ze dei hereu ze zai teisa ze bamme ze chuna re kachangme saukeu mak ze lamui re lei ze cheu zai ndamai ge du Bangladesh ge hereuki zai chige pharmacy ge mâtâtew ze bamme peu du ze pebaume ne pechu ze tew keleu zai pechu ze nring ru ra hangge tew kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai Bangladesh ge chunage keleu zai kebuak ze bambe ziegene country kecham kecham ramme penui lung mak ze lamui lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District Haflong benai a Mahur kak ge ze gari kedibe truck ge ze handbrake kai mi mak zai gari ze start off tew mak ze ngking gai lu ze driver peu â ne pe pampui ramme tat tibe kau da kagene handbrake ze kai mi makbe ziegene gari pe car runne tatkeu ze mina hangkat ze niak chen di de lei ze kacheu de lei. Zai aize N Leikul ge lei ze cheu ze aize National Highway NH 27 ge lei ze sa lei. Zai chuna aibe lam ge ze ndaigumbe tak tew action ze lu gu mei kacheube ze mâ du pelam ze chî mak ze lamui re lei ze cheu kane leus du chige handbrake ze kai mi makbe ziegene mina hangkat ze niak chen di de lei ze kacheu de lei. Naikum tingkum kum 2026 kena keu tarik 1 dezaine Indiaram kedei ge biri, cigarette, pan masala aibe ramme ze mali ze tingtie suane du hung gu de lei ze kacheu de lei. Pelam zane aige tax kahechibe ze kaisi gai dai gu lei ze kacheu de lei. Chunage aibe biri, cigarette, pan masala ramme ge ze tax ze governmentme ne kai gai ze bamme ze 40% tax kai gai da kagene mâ kedabe tax du aige kaisi gai dai gu re lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage cigarette 15 ne zuabe ramme ze 18 riâ kechangbe hangdau dui lei ze kacheu de lei. Zai aize naikum tingkum kum 2026 kena keu tarik 1 gene aibe hingdi ze tatchu gu lei ze sa lei. Indiaram kedei ge nchilangbe city kûtei ze bambe Madhya Pradesh state gu Indore ge hedui kahebabe sak lu ze penui keringbe ngga gai dibe gu update chi nzimai gu news ge pei gaibe kau de lei. Zai chuna chige penui keringbe ngga gaibe ze nto dai lu ze mina hang 14me penui keringbe ze ngga gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige hedui kahebabe sakbe gu lam ge ze medical college gu report gene chipepe chibe hedui kahebabe sak lu ze chunage pelane mina 1400 suane du kieme aibe hedui kahebabe sak lube gu effect ze penui pum ge zai penui dage pat ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai chuna aibe lam ge ze publicme ne chige leader tew ze bamme zai political leaderme ramme du ze aibe lam ge ze teleu ra hangge complain ze du tew gai tew gai ze bamme kau lei ze sa kagene aige political leaderme ne zai chige pesuitew ze bamme panchayat ge pesuitew ze bamme ne mâ du action ze lu kelu gai makbe ziegene chige mina hang 14me hedui kahebabe sak lu ze penui keringbe ze ngga gai ra hangge chang de lei ze sa lei. Tettibe tingkum kum 2025 nduikeu ge ze Indiaram kedei ge GST collection ze 6.1% kantua de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe tingkum kum 2025 nduikeu ge ze Indiaram kedei ge ngkau kumi tax ramme tew ncham gai ze bam lei se du GST collection ge ze kantua de lei ze cheu zai tettibe keu gu pelane GST collection gene kechak rangkâng wangbe ze 1.74 lakhs crore government metai ge GST collection gene kechak rangkâng ze wangchang de lei ze sa lei. Indiaram kedeime benai a Pakistan kedeime kakge keleu ze kebuak ze bam leu se du tingtie ge kum 30, kum 35 gene Indiaram kedeime nai Pakistan kedeime kakge tewtat ze bambe hingdi ze tew gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Indiaram kedeime benai a Pakistan kedeime kakge ze aibe hingdi ze ngkau lau dezaine atom bomb dai ge reibe kau mei kacheube Pakistan kedeime du penui gu chibe hereime rua pranchibe zai chibe atom bomb ze penui rei gaibe bam gu details ze Indiaram kedeime du pei zai Indiaram kedeime du ngkau ’ngkau ’ngkau bam ge zai ’ngkau kau chui ge ze aize atom bomb ze rei gaibe kau mei kacheube ze kat kat ze saliabe gu tingtie gene hingdie tewtat ze bambe ze kat kat ze aibe lam ge ze leisi ze peichang gai kakadai de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak che Indiaram kedei gu Foreign Ministryme ne du chunage Pakistan kedei ge Indiaram kedeime ramme du ze kebangki ge bang ze bambe ramme du ze ’mpat pat kai ra hangge du neu gai de lei ze cheu zai aibe Pakistan kedeime Indiaram kedeime ramme du bang ze bambe ramme du ze kakelobe lungki ge ’mpat du ’mpat dau dui lei ze sa lei. North East Manipur State benai a Mizoram State ge ziemmena pelane chang mengeu ze hai teset sone du kieme Bnei Menasheme du ze Israel kedei langtat ra hangge chunage Indiaram kedeime keda ze lamui lei ze kacheu de lei. Zai penui ze Israel kedeime kau lei ze kacheu de lei. Kagene penui ze tingkum kum changna ze hai sena tingkum suage ze Achaemenid Empire ting gene chibe Israel gene Indiaram kedei ge ze wang gai ze bamme kau lei ze cheu ze penui du ze langtat de ra hangge governmentme chunage mata ze tewtat ze lamui de lei ze cheu ze naikum tingkum kum changna ze ’ngkai ze seruk ge mina chang kat ze hai na sone du kieme du ze penui gu country ze penui ram penui deime lang gai dai gu lei ze kacheu de lei. Zai aize tingkum kum changna ze himreu riak kechangbe ge pelane bamme leine du ze langtat kam ra hangge tew gu lei ze cheu ze a penui ze Yehudime lei ze sa lei. Chunage Iran kedei ge economic crisis tew ze chige mina kekieme ne wang heru lu ze protest ze tew ze chige governmentme ne order pei gaibe ze gimi kape ge mina kekieme penui keringbe ze du ’ngga gai di zai policeme mina hangkat pa keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Zai chuna chige media gene chipabe mina hang kereu ze kechumme hezam ze lamui lei ze cheu zai chuna Iran kedei ge ze aize economic crisis ziegene protest tew ze bamme parimba ze mali ze hung kesang di zai tingtie ge keseube gene ngau ze bam ramme ze du peli tak tu ta di ze chunage hung zai ’ntua dibe ziegene protest ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chunage dollar gene 14 lakh sone du kie ze penui gu currency ze chamkeu di de lei ze cheu zai chibe ziegene aize Iran kedei ge ze chunage protest kedibe tew ze zai aize economic crisis di kesang ze lamui lei ze sa lei. Russia kedei Kherson kacheube bam ge drone attack tewbe ge mina hang ’ngkai ze medaime penui keringbe ze ’ngga gai di zai mina hang rengeu sone du kieme kahezam de lei ze sa lei. Brazil kedei ge du helui chimakbe ne gimi kape ge mina hang mengeume penui keringbe ze ’ngga gai di de lei ze kacheu de lei. Switzerland gu bar ge ze bomb puakpatbe ge mina hang hedai sone du kieme penui keringbe ze ’ngga gai di zai mina hang hai kat sone du kieme kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige bomb puakpatbe ze chige Switzerland gu policeme ne rangchi chiak kai ze aize hênam sipaime ne mak leibe ze penui ne rangchi chiak kai de lei ze cheu zai chige tingkum karchibe ngi celebration tew ra hangge program teibe hi ge ze chige blast ze tew de lei ze kacheu de lei. Zai chige blast tewbe ge penui keringbe ’ngga gai dibe ge ze foreign kau ziemmena ramme ze du lamui lei ze sa lei. Namai keriekeu tarik kena tingkum kum changna ze ’ngkai ze seruk rimai hegi gu ziemme mâ ’ngkane aigene luai ge ra de lei. Haimena ze kelum de lei.